Исәнмегез, хөрмәтле телевизор караучылар. Ишембай телевидениеның Сәлем каналы тулкындарында ерлы бүләк тапшыруы. Һеҙҙең менән Хәнә Максутова. Ҡотлауҙар программаһы һәр аҙнаның шәмбе көнөндә 20 сәғәт 30 минутта һәм йәкшәмбе көндө иртәнге 9 сәғәт 50 минутта эфирға сыға. Тыуған көндәр йылда ҡабатлана, ләкин ҡабатланмай үткәне. Бәхет, шатлык һәм таҙалыҡ менән килеп торһын алда көткәне. Йәмле, ҡояшлы, сәскәле июнь айында үҙҙәренең матур ғүмер байрамдарын билдәләүсе телевизор ҡараусы дуҫтарыбыҙҙы иҫтәлекле ваҡиғалар менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Ярлы бүләгебеҙ һеҙҙең өсөн. Şatlanmışam mümkün түгел. Бар dünyada бар кешедә шат күңел. Бөгөн синең туган көнең. Бөгөн синең туган көнең, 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 туган көнең. Bugün senin doğan günün, doğan günün. Хәҙер Ҡотлауҙар редакцияһына килгән хат юлдарын уҡырға шығабыҙ. Хөрмәтле Ҡотлауҙар редакцияһы, 27 июндә ҡәҙерле ҡатыным, әнейебеҙ, өләсәйебеҙ Ишҡолова Ләлә Нәжип ҡыҙына 75 йәш тула. Ҡәҙерлебеҙҙе күркәм юбилейы менән ҡотларға шығабыҙ. Ул 1949 йылда Ишембай районы Этҡыл ауылында уҡытыусылар Маннанов Нәжип, Әбдулхаҡ улы һәм Маннанова Роза Ғәбдрәүф ҡыҙының ғаиләһендә донъяға ауаз сала. Берҙән-бер бала булыуға ҡарамаҫтан, бәләкәйҙән эш һөйәр бала булып үҫә. Өләсәйебеҙ уны эшләгәнең минең өсөн булһа, өйрәнгәнең үҙең өсөн тип тәрбиәләй. Шуға ла ул бөтә эште лә белеп үҫә. Этҡыл урта мәктәбен тик яҡшы билдәләргә генә тамамлап, ата-әсәһенең һөнәрен һыйлап, 1966 йылда Стәрлетамаҡ педагогия институтының физика-математика факультетына уҡырға керә. Уны уңышлы тамамлап, 1971 йылда тыуған ауылына физика-математика уҡытыусыһы булып эшкә ҡайта. 15 йыл Этҡыл мәктәбендә уҡытҡандан һуң, ҡәҙерлебеҙҙе район мәғариф бүлегенә эшкә методист итеп саҡыралар. Ҡала менән район берләшкәндән һуң эшен ҡала район мәғариф бүлегендә дауам итә. Ҡайҙа ғына эшләһә лә, ниндәй генә саралар үткәрһә лә, эшен еренә еткереп, яуаплы ҡара башҡара. Шуға ла уға бик күп яуаплы эштәрҙе тапшыралар. Әнейебеҙҙең эшендәге уңыштарын, тырыш хеҙмәтен, РСФСР мәғариф алдынғыһы, Башҡортостандың мәғариф алдынғыһы билдәләре, Башҡортостандың 100 йыллығына арналған юбилей медалы һәм бик күп грамоталар менән баһалайҙар. Уның исеме Башҡортостандың күренекле кешеләре энциклопедияһына һәм Ишембай энциклопедияһына индерелгән. Әнейебеҙ миңә иң ҙур награда уҡыусыларымдың, бергә эшләгән уҡытыусыларымдың ихтирамы тип иҫәпләй. Әнейебеҙ бик гүзәл кеше, гөлдәр үҫтергә ярата. Йәйен-ҡышын уның фатирында ниндәй генә гөлдәр сәскә атмай. Буш ваҡыттарында ҡулына мандалина, баян алып, уйнап та ебәрә ул. Әтейебеҙ Ишҡолов Рәжәп Хәсән улы менән беҙҙе 2 улды тәрбиәләп үҫтерҙеләр. Икебеҙ ҙә 2-шәр юғары белем алып, үҙ һөнәребеҙ буйынса эшләп йөрөйбөҙ. Әлеге көндә әтей-әнейебеҙ беҙҙең уңыштарға, йән-йәнсәрҙәр уңыштарына ҡыуанып йәшәйҙәр. Йәнсәрҙәре Зарина, йәндәре Динарҙың бейеү ансамблдәре,
Рәсәйдән бик күп қалаларында сығыш яһап, Гран-при беренче урындарды яулап кайттылар. Динар бейген ансамбль быел Мәскәүдә бөтә Рәсәй конкурсында Гран-при алды. Әниятибез ян-янсәрләрен яратып туя алмай, без үз яратыбызда әниятей, biz дә һезне яратабыз, хөрмәт итәбез тибез. Әни безгә матур юбилейында иң изге теләкләребезне yetkәргә ашыгабыз. Yer йөзендә һинән дә яқты, рәхимле, олы йәнле зат юктыр. Тормыштың рәхәтен, күңелдең сафлыгын, намыстың паклыгын аңларга өйрәтүсе, үз яна шаузгарып, күкрәк көтүменнән иман индерүсе әсәй. Һин булмаһаң, без ояһыз кош, моңһыз, йырһыз һәм кеүек яшәр инек. Тормышыбызның ямеле, тәмеле булмас ине. Алланың мең рәхмәте яуын һиңә әни. Кадерле без, һиңә күпме теләктәр әйтһәк тә аз кеүек. Матур гомер бәйрәмендә һиңә һаулыктың иң наклыһын, бәхеттең иң олыһын, гомердең иң оҙонын гына теләйбез. Барлык яшлык тыйган изге йөрәгең, сабыр холкың, барыбызга ла хәстәрлекле булганың өчен һиңә сикһеҙ рәхмәтлебез. Һәр вакыт һинең күңел йылыңды тойып эшләйбез. Ярдәмеңә, акыллы кәңәшләреңә мохтажбыз. Һине сикһеҙ яратабыз, хөрмәт итәбез. Киләсәк көндәреңдә сәламәтлектә, муллыҡта, ҡайғы-хәсрәтһеҙ, көлөп, йылмайып үтһен. Безде һөйөндөрөп, тормошобозды йәмләп, оҙон-оҙаҡ йәшәргә яҙһын. Йәшәү шатлығы һин беҙҙең өсөн, үтер юлыбыҙға үрнәк һин, сабырһың да, олы йәнлеһең дә, беҙҙең өсөн һәр саҡ кәрәк һин. Рәхмәт әни барыһысында, без бәхетле һинең яныңда, йәшәмәңге ҡәҙер хөрмәттә, тормош йәмле тик һин булғанға. Донъя мәшәҡәтен еңә килдең, бирешмәнең ҡыры тилдәргә, тырышлығың, эшкә ихласлығың, һүрелмәһен ғүмер-ғүмергә. Беҙҙең өсөн мәңге ҡәҙерле һин, Хоҙай ҡушһын бергә йәшәргә. Ер йөҙөндә күпме кеше йәшәй, иң яҡыны беҙгә һин генә. Иң изге теләктәр менән тормош иптәше Рәжәп, улдары Хәлил, Хәйҙәр, килене Гөлфиә, йәнсәре Зарина, йәндәре Динар, Илдар. Хөрмәтле Ләлә Нәжип ҡыҙы, яҡындарығыҙҙың изге теләктәренә без дә ихлас ҡушылабыҙ. Донъялағы иң яҡын кешеләрегеҙ һайлаған йырлы бүләк һеҙҙең тарафтарға юллана. Ҡабул итеп алығыҙ. Toplangıs akqışlar heyəvi, мәңгелек күңелде һаҡланған. Юғалтһа үҙ йәрен аҡҡошҡай, ҡайпылы бупҡынға ташланған. Һин минең айырылмаҫ аҡҡошом, сыҙамлы юлдашым, йән дуҫым. Яралар булһалар уңала, янымда һин үҙең булғанда. Һин минең айырылмаҫ аҡҡошом, сыҙамлы юлдашым, йән дуҫым. Яралар булһалар уңала, янымда һин үҙең булғанда. Мөхәббәт күлендә йөҙәйек, һынауҙар булһа түҙәйек. Йәндәрҙе ҡәҙерләп дуҫҡайым, мәңгелек һөйөүгә күмәйек. Һин минең айырылмаҫ аҡҡошом, сыҙамлы юлдашым, йән дуҫым. Яралар булһалар уңала, янымда һин үҙең булғанда. Һин минең айырылмаҫ аҡҡошом,
bulup akkuşlar yolundan öteyik Gülleşen var dünya şovlağın Durmuştum yummalar öteyik Kimmine ayrılmaz akkuşum Sıdamılı yoldaşım yen dostum Yaralar bulhalar umala Yanımda hilmiden bulganda Kimmine ayrılmaz akkuşum Sıdamılı yoldaşım yen dostum Yaralar bulhalar umala Yanımda hilmiden bulganda Yaralar bulhalar umala Yanımda hilmiden bulganda Бұл хат Ишимбай районының Терменелға ауылында ғұмыр етуші Идрисов Тар ғайләһінен келген. Қыдыбыз Идрисова Светлана Асқат қыдын 45 яшлы юбилейі менен ысын көңілден қайнар құтлайбыз һәм матур ғұмыр байрамында тик изгетліктер біздігіне еткеребіз. Біз хине бик яратабыз, хөрмәт итәбез. Тормыштың сағау буяудардан тұрын һәмдә изгетліктерің тормышқа ашын. Яныңда бары тек ихлас, тұғыры, ышаныслы достарың һәм изге күңелле кешеләр генә булһын. Һине канатландырган хыялдарыңдың тормышка ашуын, қойған масақтарыңа ирешүеңде теләйбез. Тормыш укмагынан атлаганда тик яхшылыкка булган ышаныс, дөньяга карата изгелек һәм киң күңеллелек, бигрәк тә мөхәббәт һинең менән янә шатлаһын. Сөнки тап мөхәббәт безне көчле итә. Тормыш ябай әйбер түгелдер дә, тик без бит уның тәмен тойыр өчен яшәйбез. Һин дә уның тәмен тоеп, тулкындары менән ярышып, тулы бәхеткә коенып яшә. Тауган көнең менән кадерлебез. Без һиңә кешеләр була торган иң кыйммәтле нәмәне гомер бүләк иттек. Бүләгеңде юкка сарыф итмә. Уны мәгънәгә, бәхетле көндәргә, мөхәббәткә һәм кызыклы машараларга тултырып яшә. Күңелең һәр вакыт тыныс, дөньяң түңәрәк, эшләрең уңышлы, һаулыгың нык булһын. Көчле рухлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдәмсыл, бәхетле һәм сәламәт бул. Уй теләктәрең тиң, тыуыр таңдарың тыныс, һаулыгың ныклы, гомерең бик бәхетле булһын. Был көн шундай күңеллеләр һин туганга, был дөнья шундай яктылыр һин булганга. Бөтә яһан шатлангандыр һин туганда. Тирә-якта һәр сак байрам һин булганда. Бүгенгеләй һәйкәмле бул, бүгенгеләй бәхетле бул. Яй гөлләре үткәндәлә, яз япрактары яргандала, көз елдәре искәндәлә, ергә кардар яугандала. Котлы булһын туган көнең. Иң изге теләкләр менән ата-сәең, һеңлең Юлия, кияүң Альфред, улың Азамат, барлык якын тугандарың. Күңел ташы жанны ашай, рәсемеңне ясый башлай. Ара-йыра вакыт үтми, әрсіз йөрәк никтер түзми. Ак сириннәрне күрдем, сирин мәхәббәт кәтердем. Сирин шәшкәләре аша, сиңа тәкәйяләр үрдем. Ак сириннәрне күрдем, сирин мәхәббәт кәтердем. Сирин шәшкәләре аша, сиңа тәкәйяләр үрдем. Ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, лай.
Сиңа тәкәйяләр үрдем Ак сириннәрне күрдем Сине мәхәббәткә төрдем Сирин чәшкәләр аша Сиңа тәкәйяләр үрдем Сирин чәшкәләр аша Сиңа тәкәйяләр үрдем Ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай Ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай Ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай Ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай Гомер итеү, үргә менү тиҙәр. Ә үргә менү бер ҙә еңел түгел. Я ҡояш ҡыҙыра, я ҡаршыға иткән ел буран артҡа этә. Бына шул саҡта тормош иптәшең, ышаныслы терәгең булыу ниндәй ҙә ауырлыҡты еңергә ярҙам итәлер ул. Иң бәхетле мәлдәрҙә шатлыҡ ҡыуаныстарҙы ғына түгел, тормош биргән һынауҙарҙы сабыр, түҙемле итеп үткәргән парҙар ғына бик бәхетле була. Беҙҙең ата-сәйҙәребеҙ тап шундайҙарҙан тип башлана был ҡотлау хаты. Атайыбыҙ Шафиҡов Радик Марат улы менән әсәйебеҙ Рүзәлиә Тимерхан ҡыҙының бергә йәшәүҙәренә быйыл 35 йыл. 1989 йылда йәштәрҙең никахы һәм туйы була. Тап ошо көндә улар мәңге бергә булырға һүҙ ҡуйышалар. Аллаға шөкөр, бик бәхетле йәшәйҙәр. 4 балаға ғүмер биреп, уларҙы тормош юлына аяҡ батырҙылар. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, Фидан туғаныбыҙ Украинала барған махсус хәрби операцияла батырҙарса һәләк булды. Ата-сәйебеҙ оло ҡайғыны үҙ еңдәрендә күтәрә алды. Сөнки бер-береһенә булған ышаныс, мөхәббәт ярҙам итте. Ҡәҙерләребеҙ ябай ғына тормош уҡмағынан атламаған. Әсәйебеҙ тәүҙә колхозда, аҙаҡ Чайка санаторийында ашнаҡсы булып эшләй. Ә аҙаҡ катализаторҙар заводы, балалар һауыҡтырыу лагеры, ыйыҡ баш фабрикаһы. Ҡайҙа ғына кем булып эшләмәһен әсәйебеҙҙе, эшенә үтә лә яуаплы ҡарағаны, кеселекле булғаны өсөн хөрмәт итәләр. Атайыбыҙ күп йылдар НГДУ предприятиеһында, аҙаҡ прокуратурала водитель булып эшләй. Хәҙер инде хаҡлы ялда. Атайыбыҙ алтын ҡуллы балта таһы. Уның ҡулынан килмәгән эше юҡ. Икеһенә лә рәхмәтле беҙ. Улар беҙҙе бәләкәйҙән эш тәһиргә, кешеләргә һәр ваҡыт ярҙам итергә, итәғәтле, ипле булырға, тормошто яратырға өйрәтте. Һеҙҙең алда баш йәбеҙ, атай, әсәй. Ғүмерҙең һәр миҙгеленә ҡыуанып, балаларығыҙҙың, йәндәрегеҙҙең шатлыҡтарын уртаҡлашып, дуҫ-иштәрегеҙ, туғандарығыҙ менән йәнәш атларға яҙһын, Алла бирһә. Һеҙгә оҙаҡ йылдарға һаулыҡ һәм бәхет теләйбеҙ. Йортоғоҙҙа мөхәббәт һәм бәхет хөкөм һөрһөн. Алла Тәғәлә һеҙҙе сәләмәтлектән, бәхеттән айырмаһын. Киләсәктә лә шулай бер-берегеҙгә терәк, кәрәк булып, йәшәгеҙ. Беҙҙе үҫтереп кеше иткәнегеҙ өсөн ҙур рәхмәт һеҙгә. Беҙ һеҙҙе тик яҡшы хәбәрҙәр менән генә ҡыуандырып торорбоҙ. Һеҙҙе яратабыҙ, хөрмәт итәбеҙ. Ата-әсәй ҡосағында ғына, иркәләнеп кенә беҙ үҫтек. Мөхәббәт һәм һөйөү татып ҡына, бәхет гөлө булып буй еттек. Әсәйемдең наҙлы ҡараштары, ҡурсаланы ҡайҙа булһаҡ та, атайымдың алтын кәңәштәре гел көс бирҙе ауыр булғанда. Атай-әсәй, һеҙ бит изге йәндәр, беҙҙең өсөн үтте ғүмерегеҙ. Балаларыбыҙ кеше булһын тиеп, янды, көйҙө һеҙҙең күңлегеҙ. Рәхмәт һүҙен атай-әсәй һеҙгә. Күпме әйтһәк тә ул аҙ булыр. Беҙҙең һөйөү, беҙҙең рәхмәтебеҙ, йөрәгебеҙ тулы наҙ булыр. Иң изге ҡотлау сәләмдәре менән һеҙҙе яратып, хөрмәт итеп, балаларығыҙ Рамил, Илмир, Вилиә, киленегеҙ Регина, йәнсәрҙәрегеҙ Доминика, Ангелина, барлыҡ яҡын туғандарығыҙ. Хөрмәтле Радик һәм Рүзәлиә Шафиҡовтар, ғүмер байрамдарығыҙ ҡотло булһын.
тағыла бик күп елдар балаларығыз, янсәрләрегез менән бик бәхетле тормыш кисерегез. Барыгызга ла һаулык теләйбез. Балаларыгыз һайлыган ярлы бүләк һезнең тарафтарга юллана. Кабул итеп алыгыз. Сағынып яңа йөрәк, очрашабыз ник сирәк. Яшәр өчен, яшнәр өчен миңа бары син кирәк. Сиңа барыр юлымда үсә куе тал тирәк. Адаштырмас өчен юлда миңа бары син кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра биткер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра биткер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Сәлем килә үзем юк, өзелә шуңа үзәк. Серләремне сөйләр өчен миңа бары син кирәк. Яратулы караштан гөлләр үсә тизрәк. Иң матурын бирер өчен миңа бары син кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра биткер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра биткер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Йөгереп менәр идем, таулары биегрәк. Шунда бергә менәр өчен миңа бары син кирәк. Авыр чаклар килгәндә булырмын сиңа терәк. Сынауларны узар өчен миңа бары син кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра биткер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра биткер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Котлыдыр редакцияна килгән тагыла бер хатты укырга чыгабыз. 28 июнь. Безнең иң кадерле кешеләребез Шәмсетдинов Илдус Рәфис улы менән Дәүләтшина Роза Рәис кызының иң матур гомер байрамы. Уларның туй һәм никах көндәре дип башлана балкытлау хаты. Яшьтәр икеле Ишембай районының Кинябулат авылында туып үтәләр. Шунда танышалар, бер-беренә гашыйк булып, мәңге бергә булырга һүз куешалар. Улыбыз Илдус Себер тарафтарында эшләп йөри. Алтын куллы ул безнең улыбыз. Йорт халышырга ярдәм итүселә, тормыш мәшәкатьләрен үз иңендә күтәрүселә ул. Бик игәрле, эшчән, акыллы, итәгатьле, ипле ул. Улына улы, кесенә кесе итә белә. Буласа килнебездә бик уңган, мөләем, изге күңелле, асык йөзле ул. Балаларыбыз, тормышыгызның иң бәхетле көндәре, законлы никахтарыгыз менән кайнар котлайбыз. Гомерегездәге иң итәлекле гүзәл байрамдарыгыз менән тәбрикләп, һезгә иң изге теләкләребезне җиткерәбез. Вакытында табыштыгыз, үз мәлендә кавыштыгыз. Бер-берегезгә булган кайнар хисләрегезне һаклап, туйда яуган теләкләрне акыллап, матур гомер кисергә язгызгә. Кырган гаиләгез тату, арыслы булһын. Бәхетле гаилә тормышы һезгә, ныклы һаулык, гаилә иминлеге,
ак бәхеттәр теләйбез. Һәйегезнең кадерен белеп, тормыш куйган һынадарга бирешмәенсә, бер-берегезгә хакыллап, терәк таяныз булып, тыныс, имен тормышта яшәргә насип булын һезгә. Зат ырыуыгызның кот ырысын арттырып, гомер итегез. Артабанғы тормыш юлыгыз куаныс шатлыктарга, олы бәхет һәм саф мөхәббәткә сыналһын. Күңелләрегезнең илаһи һәйү хисенең кадерен белеп, тормыш юлын кулга кул тотынышып, бер-берегезгә терәк таяныс булып үтегез. Изге хисләргә корылган гаиләгез арыслы, ныклы булһын. Тормыш дилбегәһен ныклы тотып, гомер буе бергә барыгыз. Ир катындан, катын ирдән уңһын, гөрелләп торһын тормыш юлыгыз. Мөлдерәмә бәхетһезгә яшьтәр, уңыштардан таудар өелһен. Бар күгәрсендә яшәгезһез, бар тугандар карап һөенһен. Иң изге котлау сәламнәре менән әсәһе Фәрия, Илдар агаһы, куслары Айнур, Азамат, апайы Гүзәл, еднәһе Сергей, тугандары Егор, Аделя. Кадерле яшьтәр, һеҙҙе туй тантанаһы, матур байрамдарығыҙ менән тәбрикләп, ак бәхеттәр, шатлык куаныстарға бай яҡты көндәр, ныҡлы сәләмәтлек теләйбеҙ. Был йыр һеҙҙең яҡындарығыҙҙың күстәнәсе, ҡабул итеп алығыҙ. Tağlarda Bezinin ışın ışığa kıyaşta Senin ismi şişme mınaday Yazılgandır uminim yazmışka Gümülüp nazlarga balır biz Yazlarda yaşlık digen yazılarda Gülbirge yaşıyık biz besirde O gübekitlerde nasip etsin gümbürge Gülbirge yaşıyık biz besirde O gübekitlerde nasip etsin gümbürge Kara eli kara küzüme Minim süzler tügül süzgene Tügül türlerinden şıgada Turlar bulup aldığına tüzüler Tügülüp nazlarına kalırız Yazlarda yaşlık digen yazılarda Gülbirge yaşıyık biz besirde O gübekitlerde nasip etsin gümbürge Gülbirge yaşıyık biz besirde O gübekitlerde nasip etsin gümbürge Yazı güllere çeşek atkanıda Sandığı kaşları sayrağında Süvek delerine birir biz Kıbıllar jırların tığılağında Gümülüp nazlarga balır biz Yazlarda yaşlık digen yazılarda Gülbirge yaşıyık biz besirde O gübekitlerde nasip etsin gümbürge Gülbirge yaşıyık biz besirde O gübekitlerde nasip etsin gümbürge Gülbirge yaşıyık biz besirde O gübekitlerde nasip etsin gümbürge
Nasip etsin ömürge Бұл ерлі бүләк, Қалған ауылында ғұмыр етусе, Ғали Ахметова Яһудина Мәдинә Ирғали қызына юллана. Біздің үшін дүниялағы ең қадірлі кіші біздің 28 июньдә матур ғұмыр байрамы. Оға 60 еш толаты башлана бұл құтлау хаты. Әсәй біз матур табиғат құсағында орнашқан Ишімбай районының Искәһәйет ауылында 5-ші бала болып дүнияға осала. 1965 елда ғайлә Құлғын ауылына күсә. Қазірлі біз Құлғын ауылында 10 класста оңышлы тамлап, Өфіге юллана. Өфілі тәуде кондитер фабрикасында эшләй, адақ моторлар эшләү заводына эшкә урнаша. Башҡалла буласаҡ тормош иптәше Алик менән таныша. Йәштәр бер-береһенә ғашиҡ булып, сәстәрен сәскә бәйләй. Өйләнешкә сигеттән туған яғына Салауат районының Мөрсәлим ауылына күсеп ҡайталар. Өй һалып йәшәй башлайҙар. Мөхәббәт емештәре булып, бер-бер артлы 2 улдары туа. Уларҙы үҙ аллы тормош юлына аяҡ баҫтыралар. Икеһенә лә юғары белем бирәләр. Тормош иптәше Тимер юлы подстанцияһында начальник булып эшләй. 2 улы ла Тимер юлы институтын уңышлы тамамлай. Ата-әсәйебеҙгә рәхмәтле беҙ. Әсәйебеҙҙе бик яратабыҙ тип яҙалар юбиләрҙең балалары. Әсәйебеҙ иҫ киткес кеше. Сигергә, бейләргә ярата. Беҙ ҡайтҡан һайын тәмле-тәмле аш-һыуҙары менән ҡаршы ала, оҙатып ҡала. Һине ғүмер байрамың менән ҡотлап, беҙгә бүләк иткән күңел наҙың, эскерһеҙ һөйөүең, изгелегең, аҡыллы кәңәштәрең өсөн сикһеҙ рәхмәт белдерәбеҙ. Һәр саҡ яғымлы ҡарашыңды тойоп йәшәүебеҙ менән бәхетлебеҙ. Яҡындары өсөн өҙлөк торған оло йөрәкле, туған йәнле ул беҙҙең ҡәҙерлебеҙ. Һин донъяла иң затлы, сауаплы кешеләрҙең береһелер. Беҙ һине сикһеҙ хөрмәт итәбеҙ. Ысын йөрәктән яратабыҙ. Артабанда тормош ауырлыҡтарына бирешмәй, һәр атҡан таңға, аҡҡан һыуҙарға һоҡланып, үткәндәргә үкенмәй, йортобоҙҙоң ҡото булып, бәхетле ғүмер кисергә яҙһын. Бөгөнгеләй алса күҙле, киң күңелле булып, яҡындарыңдың ҡәҙер-хөрмәтенә төрөнөп, йән-йәнсәрҙәреңдең шатлыҡтарын уртаҡлашып, ҡәҙер-хөрмәт күреп, бәхетле ҡартлыҡта ғүмер кисергә яҙһын. Юбилейеңә сәйгерләп үтһен, шатлыҡ менән тулһын күңелең. Һиңә ҡарап һәр саҡ һоҡланабыҙ, һин йәмләйһең беҙҙең өй түрен. Рәхмәт итеп һиңә баш эйәбеҙ. Һис бирешмә йәшә, 1000 йәшә. Һәр көнөңдә һине яратыусы балаларың менән йәнәшә. Иң изге теләктәр менән тормош иптәше Алик. Улдары Марат, Айдар, апайҙары Мәүлиҙә, Мәғүҙә, Мәүсилә, ағайҙары Ғәлим, Инсаф, барлыҡ яҡын туғандары. Хөрмәтле Мәҙинә Ирғали ҡыҙы, 60 йәшлек күркәм юбилейығыҙ ҡотолло булһын. Яҡындарығыҙ һайлаған йырлы бүләк һеҙҙең тарафтарға юллана. Ҡабул итеп алығыҙ. Барыбыҙ бейбет, һөйләштекме? Ишембай! Артама давай, давай! Янда шифалы һыуҙары, матур бит ылһыу буйҙары, һөйләшеп күҙем үтмәне, күреп күҙем туйманы. Китек бергә! Сылтыр-сылтыр шишмә аға, ҡыҙҙар йырлап һыуала, һыуалғанда һурып һәм үткәндәре Сылтыр-сылтыр шишмә аға, ҡыҙҙар йырлап һыуала, Бергәләп! һыуалғанда һурып һәм үткән үҙҙәре ҡала. Йырла, йырла
Üçüncü. Сылтыр сылтыр шишмаға Қыздар елап ұялар Уалғанда ұлып Өпкәніздері қалар Бірге. Сылтыр сылтыр шишмаға Қыздар елап ұялар Уалғанда ұлып Өпкәніздері қалар Kullar rüzge. Bastı bak kolu. Şişme boyuna gilelim Bir gelip sirleşelim Бабайдардан қалған ғадат Өмірге бірләшәйік Сылтыр сылтыр şişme ağa Kızlar yılap hıvalar Hıvalında uğurlup Öpkenizleri қалар Сылтыр сылтыр şişme ağa Kızlar yılap hıvalar Hıvalında uğurlup Öpkenizleri kalar Eyler. Hey. Ишембай районының Кылгын авылында туып үсеп, хәзерге вакытта Ишембай калаһында гомер итүсе кадерле кешебез, әсәебез Төхвәтуллина Фирдәүс Искәндәр кызын 65 яшьлек күркәм юбилее менән кайыннар котларга чыгабыз. Әсәй, күк йөзендәге кояш кебек һин безнең тормышыбызны яктыртусы һәм йылытусы кешебез. Кадерле безнең ныклы сәламәтлектә, дуслар, тугандар ихтирамында, без балаларың игелегендә, изгелегендә исән-имен озак яшәүеңне теләйбез. Хәстәрлекле әсәйдә, ян-янсәдәренә назлы, һөйекле өләсәйдә. Ул бүгендә безнең якын киңәшчебез. Уның йылы һүзләре, акыллы киңәшләре яшәүгә көс, дәрт өстәй. Күңелебезне канатландыра. Без олы йөрәкле, изге күңелле әсәебез булуы менән бәхетлебез. Уга тәрән рәхмәтлебез. Кадерле әсәебез, һиңа аят көндәр, якты иртәләр, исәнлек һаулык, озын гомер, олы шатлык, куанычлар гына теләйбез. Киләсәктә лә безнең менән бергә имен тормыш көтәргә насип булһын һиңә. Киләсәгең йыр кебек матур, кояш кебек якты, тыуыр таңдарың нурлы, күк йөзең һәр вакыт аят булһын. Гомер үрнә менгән һайын яшәүгә көсең арта гына барһын. Безгә терәк таяныс булып, озак яшәргә язһын. Бүген һинең тыуган көнең, көтеп алган күңел байрамың, йөрәгеңә бәхет кышы кунып, иң гүзәл йырын хайраһын. Бүген һинең маңдан торган көнең, күркәмдәрдән күркәм бер мәлең, ак ятмышың һиңә бүләк итһен. Был дөньяның барлык саф ямен. Без теләйбез һиңә ак бәхеттәр, яшәвеңдә еңел итендәр. Тик изгелек кенә юлдаш булһын, кыенлыктар ерак китендәр. Туган көнең менән кайыннар котлап, без теләйбез ихлас күңелдән, ныклы һаулык һәм дә озын гомер, бәхет шатлыктарга төренгән. Иң изге теләктәр менән балаларыгыз Резида, Халид, Марсель, ян-янсәрләрегез Мурат, Ратмир, Артур, Әминә, Аиша, кияүгез Фәрид, киленегез Раушания. Хөрмәтле Фирдәүс Искәндәр кызы, йылдар япрактардай коелһа ла, гомер кәбәндәрен усларга ашык мәгъдәле. Артабында күңел матурлыгын, йөрәк йылыһын тугандарыгызга, якындарыгызга, кешеләргә өләшеп яшәгез. Иң кадерле кешеләрегез хайлаган йырлы бүләк һеҙҙең тарафтарға юллана. Ҡабул итеп алығыҙ.
İndi seskeylerim ağardı time, oylama esey karıtlık turunda, bolunda uzken seskeler kılık yayıladı kesey hinin yanına. Qartayım əli, əsəy qartayım əli, hin bitbidin yürək yılığın, udəğmir dərdi qayğırmalı, biz gəlin görüləb yaşayın. Bişik yırdarın, bizge yırlanın, üstürdün bizim, hüydün nazlanın. Taralıştık biz, türlü yaktarga, bizi barыбыздан rəhmətliyinə. Qartayım əli, əsəy qartayım əli, hin bitbidin yürək yılığın, udəğmir dərdi qayğırmalı, biz gəlin görüləb yaşayın. Eli dünyalar bar biteseyder, haklarga kerek bizge ulardı. Qartaymağındar mengige ular, eseyder bizin turmuştun yemin. Qartayım əli, əsəy qartayım əli, hin bitbidin yürək yılığın, udəğmir dərdi qayğırmalı, biz gəlin görüləb yaşayın. Qartayım əli, əsəy qartayım əli, hin bitbidin yürək yılığın, udəğmir dərdi qayğırmalı, biz gəlin görüləb yaşayın. Biz gəlin görüləb yaşayın. Biz gəlin görüləb yaşayın. Biz gəlin görüləb yaşayın. Hürmetli yarımman heyusiya dostlarыбыз. Oşunun bilen yırlı bulak tapşırığı tamam. Kıyaşlı, yoaktı, yılı, seskege türüngen iyun ayında güderinden tuğan günderin. İtelikli Gümer bayramların bildirilse, televizor karawsı dostlarыбızı tağla bir tapkır. İtelikli vakıqları bilen asın көңілден kanarqıtlayбыз.
Якындарыгыз һайлыган йырлы бүләк һеҙҙең байрам табынын яҡтыраҡ, йылыраҡ, күркәмерәк итһен. Һеҙҙән хаттар, шылтыратыуҙар көтөп ҡалабыҙ. Экранда күрһәтелгән телефон һандарына шылтыратып, якындарығыҙҙы ғүмер байрамдары менән ҡотларға ашығыҙ. Һау-сәләмәт булығыҙ.